Сақәгәыӷуеит иахьатәи ҳаиԥылараҿы иҳалшап ҳәа гәаартыла аицәажәара, иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ауаажәларратә палата аилазаара ҿыц шьақәгылеижьҭеи уи алахәылацәеи иареи раԥхьатәи реиԥылараҿы. Иазгәеиҭеит, Ауаажәларратә палата напынҵа хадақәа амоуп ҳәа иԥхьаӡаны Аԥсны аиҳабыра уи аусура еснагь адгылара шарҭо, иаликааит апалата ахаҭарнакцәа гәцаракра рҭароуп ҳәа ииаԥхьаӡо азҵаарақәа. Ҳазлацәажәаша азҵаарақәа маҷӡам. Уи иаанагаӡом иахьатәи иаланы абарҭ азҵаарақәа зегьы ӡбаны ҳаиԥырҵуеит ҳәа. Азҵаарақәа ианакәызаалакгьы инҵәаӡом, рыӡбарагьы мышкы, ҩымш рыла иузыӡбаӡом. Убри азыҳәан иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит гәаартыла аицәажәара, ишахәҭоу ала абарҭ азҵаарақәа рыӡбара азнеира. Хымԥада, иҳалшартә еиԥш ҳаҟоуп. Араҟа ирацәаӡаны са избо хыԥхьаӡарала ауаа, аҳәынҭқарра аҟны, аҳәынҭқарра структурақәа рҿы аус зухьоу, ауаажәлар рҟны аԥышәа ду змоу, шәарҭ зегьы абра шәыҟоуп. Убри азыҳәан агәра згоит иара апалатагьы, абра иеилатәоу ауааԥсыра рызегьы, егьырҭ аструктурақәагьы уаҩҵас реицныҟәара бзиахар алҵшәақәа шыҟоу. Убри аан Ауаажәларратә палата ахантәаҩы Наҭел Акаба илҳәеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ажәлар зегьы агәҭынчымра шрызцәырнаго. Инаҵшьны иазгәалҭеит, апалата алахәылацәа ирылшо зегь шыҟарҵо абжьаҟазараз, убри ала маҷк иадамхаргьы аҭагылазаашьа аиӷьтәраз. Усҟан Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, зегьы ргәы иақәшәо аҟаҵара шуадаҩу. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, уажәы ааигәа Жәлар реизараҿы Ахылаԥшратә палата адепутатцәа ирыднагалаз, имҩаԥгаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа рҿы излацәажәоз, миллиардк инарзынаԥшуа аԥарақәа рызҵаара шышьҭыхыз Аԥсны анапхгара рыдҵала, аҳәынҭқарра аԥарақәа изызку ирықәхарџьзароуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аҵыхәтәантәи абри апарламент аҟны иззыӡырҩуаз, имҩаԥыргаз азгәаҭаратә палата аҟны ԥыҭҩык рхы иадырхәоит, иахьатәи аҳәынҭқарра аиҳабыра миллиардк инацны аԥарақәа рфеит ҳәа. Урҭ азгәаҭарақәа мҩаԥган сара сыдҵала. Сара срыҳәеит, избан акәзар, избон иҟаз ҳаструктурақәа рҿы иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарра иатәу, иатәыму ҳаздырӡом, иарбан малу иҳамоу ҳаздырӡом. Азгәаҭаратә палата инаргаз аматериал аҵыхәтәанынӡа, абыржәы абри ашықәс нҵәаанӡа аус адырмулаӡацызт. Аус адырулан ианцәырырга, иақәшәеит абри асъезд, оппозициатә съезд анымҩаԥыргоз. Ироуз ацифрақәа рыла, ирҳәаз усгьы шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәдыруа, уа шәыҟан. Аха уи иаанагаӡом иара ус иҟан ҳәа. Ушьҭа ҳахьынҳалан иаҳкып, абри абас иҟан, уаҳа ԥсыхәак амаӡам, даҽакала иҟаларгьы ушьҭа азин амаӡам ҳәа. Аиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа рҭагалара алмыршареи урҭ рыдкылараҿы агылареи рзы иҟаҵатәу. Иазгәаҭан анаркоманиа есааира ишҿахо, анаркотикқәа здызкыло рыбжьара ишыҟоу зынӡа иқәыԥшӡоу, уи ҳмилаҭ рԥеиԥш ашәарҭара ишҭанаргыло. Убри аан аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит, уалаҭахыла акәымкәа, азакәан еилазгаз ишахәҭоу ала ахара шрыдҵалатәу. Ҳааҟәымҵӡакәан ҳхы еибашьышьуа, усшәа џьоукы ргәы ианырбо иалагеит, иҟаҳҵалакгьы ауеит ҳәа. Иҟаҳҵалакгьы азин аӡәгьы иҳамаӡам аҟаҵара. Агәра шәсыргоит, абас ҳашцо ҳнеиуа ҳҿынаҳхар, ами зны-зынла излацәажәақәо ԥыҭҩык, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра ҵшәааны иаанхеит ҳәа зҳәо, убри амҩа ҳақәлар ҳәа сшәоит. Аҳәынҭқарра иара ахаҭа адгьылгьы, иара ҳаԥсуа амилаҭгьы, ԥыҭраамҭак иаанхозар акәхап ҳашгәаҟуа, аха ҳара иҳмыӡбо ҳҟалоит ҳлахьынҵа. Убри амҩахь ҳхы ҳмырхароуп. Хымԥада, иаҭахуп аизыӡырҩра, аицныҟәара, ани хәыҷӡак амал иацәыхҟьаз, знапы иацы хәыҷӡак ани абиуџьет иҭызшьуаз, аԥарақәа иааиуаз рнапы ишаҭахыз, инацхо изманы иқәыз, еиҭах иазхьаауа ԥыҭҩык алагеит. Иалацәажәан аҭаацәара қәыԥшқәеи ақьырала ауадақәа ирыҩноу аибашьра аахазган иалҵыз аветеранцәа рыхшареи анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара атәгьы. Азҵаара аҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уи аиҳабыра рҿаԥхьа иқәгылоу зыӡбара хымԥадатәу ишреиуоу, иазԥхьагәаҭатәуп аҩнеихагылақәа рыргылара ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Ауаажәларратә палата алахәыла Рита Лолуа Аԥсны Ахада диазҵааит аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы ҳтәыла иақәу ҩ-миллиардк акредит хықәкыла уи ишақәхарџьыз ӡәыр игәеиҭахьоума ҳәа. Лара илҳәеит, аихамҩа аиҭашьақәыргылара уиаҟара ахҭынҵаӡамызт ҳәа шылаԥхьаӡо. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, инагӡоу аусурақәа 800 миллион мааҭ рҟынӡоуп иахьынаӡо, лҳәеит Рита Лолуа. Убри аан Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит. Достаточно много нарушений было сделано, как говорится, на том этапе. Самая тяжёлая ситуация — это по самому кредиту, выплата этого кредита. Оно лежит бременем на нашем государстве. Да, мы действительно говорили с президентом России, мы проговорили эту ситуацию о реструктуризации этого долга до 30-го года. А там, по ходу этой реструктуризации, я думаю, что будет возможность и уйти от этого долга. Аиԥылараҿы апалата алахәылацәа злацәажәоз иреиуахеит аибашьра аветеранцәа ҷыдалатәи агәцаракра рыҭаразы иҟаҵатәу, иара убас иазааҭгылан адгьылқәа реихшара азҵаарагьы. Ақыҭанхамҩаҿ абра 50 гектар згаз ауаа ыҟоуп. Сара џьыбжьала салагар сҭахуп. Убарҭ аҷкәынцәагьы ирыцҳасшьоит сара иахьа. Ҳахәаԥшып убыс. Убра адгьыл изгаз агьырзалымхӡакәа инхеит. 50 гектар аӡәы изиҭатәыз, 50 гектар 20-ҩык ирыҭазар, ҩба-хԥа трактор рыҭазар, 50 миллион ақәырӡра мыцхәрас, убри 20-ҩык, 2-2 гектар раӡар, 2 гектарк рҟан, иаҳҳәап, 30 тонн 20-ҩык иҭаргалар иахьа шаҟа Аԥсны иаԥылоз. Иаҳзаҟамҵаӡеит убри аҩыза. Ирҭахызар ирҭиуеит, қьаадк амаӡамкәан, дааганы атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи дыржьоит ауаҩы, абри ҳара иаҳтәуп, абри уара иузыҟаҳҵеит, қьаадла еиқәҳаршәеит ҳәа. Ақьаадқәа рахь аус аннеилак, акымзарак ыҟаӡам. Нас ауаҩы дықәымҵыр, дымцар, арахь иԥара имырххьеит. Абри акәӡамзи изҿыз уажәраанӡагьы иахьагьы? Абарҭ зегьы аанкылатәуп. Аха иаанукыларц уаналагалак, шаҟаҩ уҿагыларц иалагода? Аиԥылараҿ ирзааҭгылан, аполитикатә партиа датәуп, мамзаргьы Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аполитикатә хырхарҭа дадгылоит ҳәа еилых ҟамҵакәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшрахь ишааԥхьалатәу ргәаанагарақәа рҳәарц азы зегьы. Ауаажәларратә палата алахәыла Оҭар Лакрба иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы ателехәаԥшраҿы аҭагылазаашьа акыр еиӷьхеит, аха иара игәаанагарала аредакциатә политика иҵегь аус адулатәуп, уи ҟаҵатәуп ажәлар ирымоу аинформациатә ҭахрақәа иҵегь ирықәшәо. Ҳауаажәлар рҿы, ииашоуп, акыр иҵару азҵаарақәа ықәгылоуп, аха еиҭасахәыц сақәгәыӷуеит. Абра ҳауаажәларратә палатаҿ иалоуп аԥсҭазаараҿы, аҳәынҭқарратә усураҿы акыр аԥышәа дуӡӡа змоу аҩызцәа еиҳабацәа, убарҭ рыцхыраарала. Шәаргьы раԥхьатәи қәгыларак аҟны ишәҳәеит, анапхгара иалоу ачынуаа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи ауаажәларратә палатеи алахәылацәа реиԥыларақәа реиҿкаара хымԥадатәны ишәыԥхьаӡоит. Ҳагьақәгәыӷуеит убри убас иҟалап ҳәа. Ҳауаажәларраҿ иацәырҵуа азҵаарақәа ииашоуп, адәахьтәи ақәгыларақәа ракәымкәаны, ҳауаажәларратә палатаҿы, егьырҭ ауаажәларратә политикатә партиақәа рҿы лассы-лассы аицәажәара мҩаԥгахап ҳәа, Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа иҵегь еилкааны ҳауаажәлар рҿынӡа рнагаразы иҟоу аибарххарақәа иҵегь излауала реиҵатәразы. Аиԥылараҿы ирылацәажәан ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҵахо ишалагаз, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, аԥсуаа еснагь ирымаз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы зҵакы хьысҳахаз апату еиқәҵара, аибачҳара, арыцҳаибашьара ирызку азҵаарақәагьы. Абра иахьа ҳазлацәажәоз зегьы азҵаарақәагьы ишьҭышәхуазгьы, саргьы исылшоз ала аҭакқәа злаҟасҵоз изызку абри аицәажәара, ауҳәоуеиқәшәара, уаҩҵас аизыӡырҩра ҟаларц азыҳәаноуп. Уаҳа даҽа ԥсыхәак ҳамаӡам. Иахьынӡалшо уаҩҵас ҳаизыӡырҩыртә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟаҳамҵа, абна Урыстәыла абыржәы ааигәа сахьыҟаз, аиҳабгьы ииҳәоз, ара, аиаша азыҳәан, даҽакала ирыдыркылеит ԥыҭҩык, аха иаанагақәо аусура ҳалагап. Аус уаҩҵас иаҳур, аполитикахь даараӡа имаҷхоит зхы зырхо, ԥхӡашала, џьабаала, ҳҳәынҭқарра изҳарц ҳҭахызар, ҳбиуџьет хәыҷӡак иҭало иҵегь еиҳахарц ҳҭахызар, ҳара аус ҳуртә иҟаҳҵароуп. Аус ҳур, ҳаизыӡырҩыр, агәра шәсыргоит, даҽакала ҳҭагылазаашьа шыҟало. Аиԥылара цон 2 сааҭк инарзынаԥшуа, уи хыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аицәажәарақәа анаҩсгьы ишеиҿкаалатәу, урҭ ишалдыршо азҵаарақәа жәпакы рыӡбара. Елана Лашәриа, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.